Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata praw 5 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hpe hkap madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 22 kaw na 29 hta na rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe gaja wa teng teng tsun made ga, lamik kumla mu myit dai majaw, nanhte ngai hpe tam ai n rai myit dai. Muk lu sha nna hkru kat ai majaw sha, tam ai rai nga myit dai. Hpyen ya chye ai lusha a matu hkum shaja myit. Masha Kasha nanhte hpe jaw lu ai htani htana asak a matu agrin nga ai lusha lu la na she shaja mu. Kaning rai nme law, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a dazik kap ai wa rai nga ai," ngu nna htan mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi e, sumsing lamu na yu wa ai asak mungga lam hpe na la lu ga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, San Stephen a prat hkrun lam hpe na la lu ga ai. Shi gaw chyoi pra ai wenyi hte hpring tsup nna, Madu Yesu a lam hpe sakse hkam ai, Madu Yesu a lam hpe hkaw tsun ai wa re nga ka da nga ai. Hkristan ni a prat hta, chyoi pra ai wenyi a hpung dagu hte Madu Yesu a lam hkaw tsun ai gaw matut manoi rai nga ai. Madu Karai Kasang mung tara n hkaw hkawm shi yang, chyoi pra ai wenyi a atsam hpe shawng hkam la ai. Shi kashin kamun hkam la ai shaloi, chyoi pra ai wenyi gaw Madu Yesu a ntsa e yu hkrat wa ai rai nga ai. Shing rai, shi chyoi pra ai wenyi hpe hkap hkam la ngut ai hpang e, shi a tara hkaw hkawm ai magam hpe Madu Yesu galaw hpang wa ai re. Bai, kasa laika hta e, sape ni a ntsa chyoi pra ai wenyi yu wa ai hpang she, Madu Yesu a lam hpe hkaw tsun sakse hkam hpang wa ai re. Ya dai ni anhte mung, Madu Yesu a lam sakse hkam hkaw tsun na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Katolik kanu nawku hpung a shani shagu tsun ai kyu hpyi ga hta, chyoi pra ai wenyi hpe saw shaga ai kyu hpyi ga hpe shawng nnan tsun hpyi na matu, n-gun jaw da ai hpe yu yu yang, chyoi pra ai wenyi Karai Kasang a ahkyak ai lam hpe madun da nga ai. Dai majaw, anhte yawng Madu Yesu a lam sakse hkam lu na matu, chyoi pra ai wenyi hpe shani shagu hkam la nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shapin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 77 kawn, matsat 11 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 77, dai ni na kashu kasha ni rai nga ga ai hte maren, mungkan hpe kup kahpri ai htung lai gaw, anhte hpe manu shadan ai lam ni hte mai byin ai lam nnan ni jaw ya ai rai tim, maga mi hku nna gaw, anhte hpe sum machyi shangun nga ai, masat kau ai, masa lam, jahtum e ahtu hkra shangun ai, sasana magam gun ni hpe karum na hte shamai shatsai ya lu ai aten laman ni hpe gin shalat ra ai ngu nna ngai dum nngai. Makam masham nan jen da hkrum nna, Yesu bai hkungrawt ai shara, grai sung ai ga san ni hte shani shagu na myit tsang ai lam ni hpe jawm jahta chyai ai shara, anhte a mahkrum madup ni hta na grau lachyum rawng ai hpe ginhka lata la ai shara, sak hkrung lam hpe mung Madu a kabu gara shiga nhtoi hta hkawm sa lu ai. Marai hkum shagu hte wuhpung wuhpawng ting a matu mung, grau kaja tsawm htap lam a matu dawdan lu na matu rai nga ai. Dai ten hta sha, sasana magam gun ni hpe ahtu hkra shangun lu ai agung alau ni nkau mi a lam hpe sadi jaw mayu ai. Laika masat 78, sasana majan je wenyi sak hkrung lam a da hkat ai lam. Dai ni tinang hkum hpe ap nawng da sai jau mama brada ni hte sasana magam gun ni law law hta, shanhte a bungli ni hpe shanhte a prat a nau n ahkyak ai daw langai hku nna sha mu shangun ai. Shanhte kadai re ai ngu ai hpe n dum mat shangun ai lam de woi sa lu ai. Tinang a awng dawm ahkaw ahkang hte ban sa hkring la ai lam hpe n sharam ai sha myit sawn ai hpe mu lu ga ai. Dai hte maren sha, wenyi lam hta mung myit dik myit pyaw ai lam loi mi jaw ya ai tara shaman ai hta lai nna, kaga masha ni hte kanawn mazum ai, mungkan hte mahtan ai lam n nga ai, sasana majan je myit katu ai lam n nga ai hpan rai mat ai. Mahtai gaw sasana magam gun law law hta shanhte akyu hpyi ai rai tim, tinggyeng akyu shanang ai, tinang kadai re ai ngu ai hpe n dum n chye ai, sharawng shara n nga wa ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai lam masum gaw shada da wan lawn ya hkat ma ai. Laika masat 79, kalang lang anhte a mu na tut hkrai htung lai ni hte kunghpan ai shang wang na masha ni nkau mi gaw, nawku hpung hkaw tsun ai shiga hpe n kam ai hte mara tam ai hku masat la ma ai. Jahtum e, sasana magam gun ni law law wa shanhte akyu hpyi tim, shanhte hpe bai ahkyak shatai ai. Shing n rai, Hkristan hkum ting masat hte kamsham lam hpe makoi magap ai, grit nun dum ai, kaji nun ai zawn, hkam sha ai hpe shalat la ma ai, shalaw ya ma ai. Dai gaw, grai matse ai shingwang hpe byin shangun ai, shanhte kadai rai nga ai hte, shanhte galaw ai lam ni a matu myit n dik n pyaw ma ai. Shanhte a sasana bungli hte n lu shabung shapre nna, shanhte a ap nawng ai hpe gawng shakya ya ai. Shanhte a hkum hpe kaga masha ni hte shabung nna, kaga ni lu ai, shanhte mung lu ai ngu ai hpe myit jung mat ai hte, sasana bungli a kabu gara ai hpe nsa sa chyat shangun ma ai. Dai majaw, bungli galaw na matu shadut ai ngu ai hpe hkam sha wa ai. De a matu n-gun atsam kachyi sha dat nna, grai kadun ai aten hpe jaw ma ai. Laika masat 80, hpung magam gun ni mung, shanhte a kaning re ai katsi, wenyi masa lam, myit sumru ai lam ni hte rai tim, makam tara hte seng nna, tinang hte htuk ai hku myit sawn la ai hta, grau hkrit tsang ra ai de du mat wa lu ai. Dai gaw, shanhte a sak hkrung lam hpe gin shalat ya ai, sung htum ai kaw na dawdan ai lam hte seng nga ai. Ndai hkrit tsang matut mahkai ai tatut masa gaw, Karai Kasang n nga ai zawn galaw ai, matsan ai ngu n nga ai ngu nna dawdan ai, kaga masha ni n nga ai zawn bandung masat ai, kabu gara shiga hpe n hkap la ai ni n hkrung ai zawn, bungli galaw ai lam ni hta lawm nga ai, makam masham hkan sa tara hte wenyi lam hta ngang kang ai hku kamsham ai hpe asan sha lu da sai ni pyi gaw, sasana magam hta tinang a asak hpe masha ni a matu ap nawng kau na malai, ja gumhpraw lu lawm lam, ahkaw ahkang hte masha e shagrau awlaw ai lam ni hta mai byin ai hku jum tek noi ai, ya sha sha byin ai hpe kajawng na zawn mu lu ga ai. Sasana magam a matu myit katu ai hpe kashun la n hkrum hkra shakut ga. Laika masat 81, htingkup ai hte wenyi lam hta lagawn lamawn ai hpe n ra ai. Mungkan hpe jum hte nhtoi jaw ya na matu, sasana dynamism hpe ra kadawn dik ai aten hta, hpung masha law law gaw apostolic work kasa bungli ni hpe gun hpai na matu lit jaw hkrum na hte, shanhte a rau ai aten ni hpe la kau ya na lit ni hpe koi yen na lam tam ma ai. Ga shadawn, atsawm sha sharin hkam la nna, shaning loi mi ap nawng bungli galaw na sharawng ai tara hkaw sara ni hpe lu na grai yak wa ai. Jau ni hta mung, shanhte a rau ai aten hpe n hkra hkra atik anang myit shang sha ai lam nga ai. Ndai zawn byin ai gaw, masha ni tinang a ahkaw ahkang hpe ladu manu shalai makawp maga mayu ai majaw, sasana bungli hta shang galaw nna, myit dik myit pyaw, mayat maya ai ni tai na matu saw shaga ai Karai Kasang a tsawra ai hpe kabu gara let htan ai ngu nna myit la na malai. Sasana bungli gaw hkrit ra ai, gung zawn, mu mada sawn la ai majaw rai nga ai. Nkau mi bai rai jang, sasana bungli ni hpe tsep kawp n hkap la nna, hkum katsing si ai hte ntsin hkri madang hta nga mat ma ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Sasana, Namlim Majaw Ginwang, Mulung Sara Ninghtawng Hpaga mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana, Mugawng Jaw Ginwang, Namshe mare law masum kaw bai shanu nga nna, Kambau magam bungli a majaw, Pangwa kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni yawng hte, nu wa hpunau, mungchying masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja rai nga mu ga ngu, myit dum akyu hpyi ya dat ai. Ngai Pangwa ginra hta, n myit mada ai sha, kun jinghku kata rap ra na matu, ningmu jahpaw wungkat sa lung la lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn ai. Bai, ndai wungkat hpe lu lung la na matu, saw shaga ya sai, Pangwa kaw na Sara Luka Mungding Naw hte, Sara num Cecilia Ayan Yem hpe mung grai chyeju dum dat nngai. Ndai lahkawng ya tup na wungkat hpe jaw ya sai, Wa Jau Pita Ungsau Tanggun, Wa Jau Augustin Jehuli Brang Htoi hte, Sara Robert Maji Lashan ni yawng hpe mung grai kabu chyeju dum dat lu ai lam shana dat lu nngai hte, ndai wungkat lahkawng ya tup hta ap nawng daw jau shadu lu shadu ya mat wa sai, Pangwa ramma ni nawku hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat ai lam shana dat ai. Namlim Ba Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsin Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawng, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng mung, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Shiga madat nu wa hpunau ni e, ya aten gaw majan aten re ai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, sadi dung ai hte makam lam hta akyu hpyi manoi manat nga ga, mare kaba hkan e nga ai Jinghpaw numsha ai shanglawt hpe gaw n kam, tara n lang ai hpyen hpe gaw kam nna, Myen a lagaw lata tai ya nhtawm, sat kau hkrum ai ni grai law la nga ai nga nna, shiga na lu ai majaw, myit grai n pyaw ai. Maga mi hku Myen a masha tai nna, anhte a amyu tsaw ni hpe hkrat sum machyi shangun ai hpe yu yang, myit n pyaw na lam mung n nga ai. Wunpawng myit n rawng ai ngu tsun mayu ai rai tim, Myen wa a lagaw lata tai nna, n jaw n ngang ai, n kaja ai bungli galaw tim, sat kau hkrum ai aten gaw, Jinghpaw num ni re nga yang, dai majaw, anhte Jinghpaw numsha ni yawng sadi dung let atsawm sha nga nga ga ngu, htet shana dat mayu ai. Gade mi n lu n lawm ai rai tim, jum hte sha sha ai rai tim, shat lu sha jang rai sai ngu, n-gun jaw let htet shana dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ai shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi, Mary Male Lup Mai shingwi shapyaw da ai, Ngai Tsaw ai Nu Yan Wa ngu ai kanu kawa shakawn mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Nmuk daw ginwang Goi Kahtawng Zebru Yang kaw shanu nga nna ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Rabu ga na, Numhpung ningbaw jan, ashawng Jangma Hkawn Lum, aning kaw lu seng hkawn, aning lazum lu bu, ahtang lazing htu, aning gareng hkawn nu ni yawng hpe e, rau nga ai ten hta, magam bungli ni hpe rau sha, jawm gun hpai shakut lai wa sai ten ni hpe myit dum ai. Manang ni yawng hpe ndai mahkawn hte myit dum shamai ai lam shana dat lu ai hte, anhte a mungdan mung alawan sha simsa wa na, anhte manang ni yawng hte bai hkrum tsup lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsit Pa Hpyen Yen kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, 2024 ning hta, shapyit lai wa sai, mara ni hpe Wa Karai Kasang raw kau ya u ga. Ya 2025 ning hta mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, makam masham lam hta ngang kang ai, mi ngwi mi pyaw ai chyeju ni hkam la lu ga matu, kyu hpyi karum ya marit ngu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw e du taw nga ai Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta Shadau mare kaw nga taw nga ai Tsatoi Jum La Nan, ngwipyaw hkam kaja sak galu nga u ga, ngai kahkri kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna ya, Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Kyeng 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Anhte Myanmar mungdan hta lawan dik ai hku ngwipyaw simsa wa lu na matu hte, shawng lam majan pa hta majan shang taw nga ai myu tsaw share ninghkring ni, kaji kaba yawng a ntsa Madu Karai bausin makawp maga ya ai hte awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawn, Loi Ying mare kaw nga lai wa nna ya Panghkak Jau Aseng Loi Je, Seng Ja, RC Camp hta shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe chyeju dum ai. Ari magam gun wa jau hte mama, magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu ai. Ya ten, Myitkyina Mawhpawng Lawk 8 kaw shanu nga ai Wa Htang Kaw Lu Tu Gawng, dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kasha myit dum akyu hpyi ya dat ai. Bai majan a majaw hprawng bra koi yen hkawm nga ai makyin jinghku dum nta masha ni yawng gaw ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga matu myit dum kyu hpyi ya let, n-gun awai hkap madat la lu na matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nlam Htu Lai, Cecilia Dashi Roi Ji, Francisca Jangma Bawk Jan ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Ngai Tsaw Ai Nu Yan Wa ngu ai kanu kawa chyeju hpe shakawn ai mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 094-551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.